Baba Lao. Hey, hey, hey. Look at your biggest songwriter. University. Chuo. Lelo nadadila mpaka Buloba namba 5. Nalishika hali ng'walimu Hewu ng'wana Matulanya. Ng'walimu wa buganga bo nsalaba. Lelo alidahya banafunzi bakwe, abo balusomelaga buganga. Lelo nabo bakula bakitegeme. Mbasha Studio. Shiku nyingi no baba nakwigwa, lelo nakubona. Shiku nyingi no baba nakwigwa, lelo nakubona. Mwalimu Hewa baba ng'wana Matulanya uli wi Buloba. Mwalimu Hewa baba ng'wana Matulanya uli wi Buloba. Hamo ndisita dawa ya nsalaba. Ilipija banhu, siyo uongo, kweli nasema. Ilisabya banhu, mayu ng'wana Sabuni hongela. Butunza bahemba, muli pamoja nu ng'wana pastori, Lubangwa hakaya. Nakubonaga namhala Mashindike ng'wana Matulanya. Mnasungwa ya Kaliwa, bebe uli mfugaji hangi nsabi ntale wa ng'ombe. Muli pamoja sana nu Samueli ng'wana Matulanya, mna Makazi. Nalibona mulicheyeka pole pole. Nabona lelo nane baba nakugishije bopi. Sumo jako kila kona Tanzania baba dejigwa. Ticha Hewa ng'wana Matulanya, mwalimu buganga bo nsalaba. Ukalabulaga bachoji na basatu ha Buloba olenda. Namba 5. Juhudi jako tulibona, mang'ombe na mijengo wazenga, na mashine hangi wegeleja, matunda ga buganga bo nsalaba. Mayu ng'wana Sabuni, nu ng'wana pasitori, bakima ba ng'wa mwalimu Hewa, hongela bakikulu. Naling'winha pongezi, mlizugila bahemba, mioyo ying'we misoga mayu, banafunzi balilumba jisumba. Tena kwa heshima, kalolagi balinesa nesa, idalasa bahitimwe lelo. Uliho Juma ng'wana Nkuba, kwingila Mwime. Polikano ng'wana Thomas, mna Kasheshe. Agnes Mayu ng'wana Shilinde, kwinga Gilimba. Maria Mayu ng'wana Samueli, mna Bubakwe ung'wene. Msozi Fabiano, mna Bukene Mayu. Debola ng'wana Josefu, wa kwinga Itobola. Chilunga kang'wa baba, na Peter Mariko, mna Buloba namba 6, na Luka ng'wana Nyelele, ulihe Bundala ng'wana Yonge, mna Bushilombo, inakubona Ema ng'wana Yonge, Nigagala, uliho Chale ng'wana Masunga, wa kwinga Bulungwa. Hongeleni hongela, uhepi no ntugwa, mwahitimu lelo idalasa, ng'wa mwalimu Hewa. Nalimshauri sana bahitimu ba lelo, mukafwate kisomo isho ng'walulangagwa nu ng'walimu Hewa. Nadebile mulile shule nhale ya kwinga hali injinia wa buganga bo nsalaba, Ubunzali ng'wana Ng'ombo mna Kaliwa, pamoja sana ni ikulu ya buganga, Mwanyeshi Ramadhan. Shiku nyingi no baba nakwigwa, lelo nakubona. Shiku nyingi no baba nakwigwa, lelo nakubona. Mwalimu Hewa baba ng'wana Matulanya uli wi Buloba. Mwalimu Hewa baba ng'wana Matulanya uli wi Buloba. Hamo ndisita dawa ya nsalaba. Ilipija banhu, siyo uongo, kweli nasema. Ilisabya banhu, mayu ng'wana Sabuni hongela. Kutunza bahemba, muli pamoja nu ng'wana pastori, Lubangwa hakaya. Maisha gatagayiwaga changamoto ku kila munhu. Nu ng'walimu Hewa ng'wana Matulanya, changamoto ja maisha jikanyumbisha. Wamula kukasomela buganga bo Mondesita, uli namhala Ubunzali ng'wana Ng'ombe. Unamhala Hewa lelo alilumba. Alilumbilija Hewa. Alibalumba pya babyile. Akulumba kunchoji. Ujimana buganga baba uliho. Bunzali Ng'ombe baba. Alikulumba ung'wana. Ingi yo wayibeja. Ngamaga baba. Jimana buganga ng'wana Ng'ombe. Bunzali kwinga Makaliwa. Ubebe hu ng'walimu ng'wa Hewa. Ng'wana Magembe mahayo. Ilange liling'we Mkalanga. Ng'wana. ng'wana mayo. Ligemaga kukimbakimba baba. Ishi ng'wana bama. Ugemaga kukimbakimba baba ye. Ikulu ni moja. Nyeshi ng'wana bama tali toto hongela. Hongela. Wabusimamie chiza shubuganga ubo nsalaba. Na ikulu ni moja. Wewe ndiye ikulu ya Monde Sita. Akagongwa. Kama mwalimu mkuu headmaster. Uli na mafunzo ga wiza no, mwalimu Nyeshi muna Kagongwa, alilumbilija u Hewa, u mwalimu o nsalabi Buloba. Toka umweke zindiko, matatizo yote kushoto, anawahemba mafuriko, wanapata tiba za Kikongo. Nyeshi ng'wana bama tali toto hongela. Wabusimamie chiza shubuganga ubo nsalaba. Na ikulu ni moja. Wewe ndiye ikulu ya Monde Sita. Kama mwalimu mkuu headmaster. Mwitukulu Doto. Ng'unesa pole pole du banamhala bigunguli. Pamoja sana na bagikulu ba nzengo. Tuli ng'wa mwalimu Hewa ng'wana Matulanya. Aha buganga bo nsalaba, aha buganga bo Mondesta. Pamoja sana ni chuo sha Malange. Shizaga kwiza kubatahya banafunzi. Shiku nyingi no baba nakwigwa, lelo nakubona. Shiku nyingi no baba nakwigwa, lelo nakubona. Mwalimu Hewa baba ng'wana Matulanya uli wi Buloba. Mwalimu Hewa baba ng'wana Matulanya uli wi Buloba. Ha Monde Sita dawa ya nsalaba ilipija banhu, siyo uongo, kweli nasema. Ilisabya banhu, mayu ng'wana sabuni hongela. Utunza bahemba, muli pamoja nu ng'wana pastori, Lubangwa hakaya. Ari wapi mheshimiwa diwani wa kata ya Uloa, mheshimiwa mama Kimaro, mama wa kazi, malikia wa Kiafrika. Aga, wenye wivu wajinyonge. Nashoka kugisha banwaniye ba ng'wa mwalimu Hewa ng'wana Matulanya. Nalandya no Maziko ng'wana Mabala, mkurugenzi wa kampuni ya Mpela Pub kona nne, pamoja na Amani Bar Uloa. Bata batani, kula ngoma, kula bia. Iya nghana baba okulile, kweli okulile. Iya nghana Hewa okulile, kweli okulile. Iya nghana baba okulile, kweli okulile. Ubuganga Hewa wakulile, kweli okulile. Ari wapi baba Kaja? Mwite mfarume King Solomon. Bali pamoja sana nu Filipo Mali Asili. Nu Jojo ng'wana Shilindo muna Buloba namba 5. Na tung'wiba nu Hamisi Doto ng'wizukulu Mayala. H Records. Mayu ng'wana sabuni hongela. Mayu hongela. Ng'wana pasitoli hongela. Mwahumuja likaya. Pongezi. Mwahumuja kaya hongela. Mayu hongela. Tulitalaba na Lubango. Kaya kuliko. Hakika nalumba. Ari wapi Profesa Mlangani, mwenyekiti wa kijiji cha Kangeme, bali pamoja sana nu mwenyekiti wa kijiji cha Buloba namba 4, alitana Doto ng'wana Shinzi. Namonaga sana nu mwenyekiti wa shitongoji Frederick ng'wana Bundala. Giki baba Hewa ng'wana Matulanya wakulile. Iya nghana baba okulile. Utalaba pole pole baba ng'wana Matulanya. Iya nghana Hewa okulile. Pamoja sana nu mayu ng'wana Sabuni. Kweli okulile. Iya nghana baba okulile. Ng'wana pasitoli mama. Ubuganga Hewa wakulile. Lubangwa hakaya. Kweli okulile. Ari wapi African D Dancers? Banike na bayanda. Banachuo ba chuo sha Malange. Lelo tuli ng'wa Hewa ng'wana Matulanya. Loget, your biggest songwriter. University course of behavior. Alilibukijaga Felix Nungula. Ari wapi wahitimu? Nakubonaga sana Juma Nkuba muna Ng'wime ya Kahama. Muli pamoja sana nu Volcano Thomas, umuna Kasheshe ya Buloba. Alo Agnes umuna Shilinde, ng'wene muna Ngilimba. Namonaga sana nu Maria Samueli, ng'wene muna Bubagwe. pamoja sana nu Musozi Fabian, muna Bukene ya Nzega. Mayu Debora ng'wana Joseph, bebe uli muna Itobola. Abana ba ng'wa Hewa lelo ning'we namugishe bo limbu. Mbuke ng'wana Hewa. Abana ba ng'wa Hewa lelo ning'we namugishe bo limbu. Magoso ng'wana Hewa uliho. Lusoji kulwa na Dodo. Juma Hewa uliho. Buchija na Lulisanja. Matulanya Dalushi, ba ng'wana Hewa mliho. Mgeni rasmi karibu. Mheshimiwa Cherehani, mbunge jimbo la Ushetu. Shujaa wa jimbo la Ushetu. Mgeni rasmi karibu. Tuliho, tuliho. Mbunge jimbo la Ushetu. Ishimba lya mzengo. Emmanuel Peter Cherehani, mheshimiwa wise, tumekupa usukani, utuongoze baba. Tuna imani na wewe. Tuna imani na wewe, tunakupenda milele. Milele. Cherehani lishimba lya Bushetu, ahange ligembe. Utingi na ng'oma ya banafunzi ba ng'wa Hewa ng'wana Matulanya. Umwalimu wa buganga bo nsalaba, u muna Buloba namba 5. Natali nendelea kubagisha ndo abanafunzi abo balihitimu. Nangisha sana nu Chilungu ng'wana Kang'wa. Bang'witana Chilunga Kang'wa. Namonaga sana nu Pito ng'wana Mariko, u muna Buloba namba 6. Pamoja sana nu Lukasi ng'wana Nyelele, u muna Chomeka 90. Wapi Bundala Yonge, muna Bushilombo. Giki. Namonaga sana nu Emmanuel ng'wana Yonge, u muna Igagala ya Tabora. Pamoja sana nu Charles ng'wana Masonga, ng'wene muna Bulungwa. Bebe Ntugwa ng'wana Bugali, Buloba namba 5. Muli pamoja sana nu Happiness Mabula, muna Shipungi. Mgeni rasmi karibu. Mheshimiwa Cherehani, mbunge jimbo la Ushetu. Shujaa wa jimbo la Ushetu. Mgeni rasmi karibu. Tuliho, tuliho. Mbunge jimbo la Ushetu. Ishimba lya mzengo. Giki. Emmanuel Peter Cherehani, mheshimiwa wise, tumekupa usukani, utuongoze baba. Tuna imani na wewe. Tuna imani na wewe, tunakupenda milele. Milele. Cherehani lishimba lya Bushetu, kahange ligembe. Nashoka kubagisha bahemba ba ng'wa Hewa ng'wana Matulanya. Nakubonaga sana mama mdogo, ndani ya Ulowa Bar. Ari wapi mama wa kilo nyingi, mama Mere, ndani ya Itarajo Bar. Saiti za Bata Batani. Wazee wa kura ngoma, kura bia. Kwani na huu maisha ni yale yale. Namonaga sana nu Maliko ng'wana Magazi, Ulowa namba 6 guest. Nu Msafiri ng'wana Mashimba, ndani ya Bugela guest. Alo Emmanuel, ng'wana Nkangilijiwa, na ng'wali hoidwa hena ha mfugaji. Pamoja sana nu Majuto Shangahilu, mwenyekiti Ulowa namba 6. Bebe Richard ng'wana Kitebi. Bebe nangho uli mfugaji wa ng'ombe. Namonaga sana nu James, u ng'wana Ndushi, u muna Bugomba, ng'wene nsuluja wa ng'ombe tetere. Nashoka kubagisha banafunzi ba ng'wa Ng'walimu Hewa ng'wana Matulanya, abo basomela ubugangi kale buhitimu. Nangisha sana u Kabadi ng'wana Hewa muna Buloba namba 6, pamoja sana nu Yungu ng'wana Paulo muna Ludoke ya Mbika. Bali nanghwe nu Mosho ng'wana Ndingu, benabo pye bana Ludoke ya Mbika. Namonaga sana nu Shimoku, u ng'wana Shidundu muna Katolo. Pamoja sana nu Mihayo ng'wana Kashinje, bagishage sana Ingilimba. Bebe Jamo Hewa, binhage mholi bubagwe. Nangisha sana nu Joyce ng'wana Kitonda, ng'wene muna Bulungwa. Bebe Emmanuel ng'wana Wilson, bagishage sana Bugomba eyi. Namonaga nu Nyelelo ng'wana Katemi, ng'wene muna Bulela. Pamoja sana nu Jilalo ng'wana Sabuni, ng'wenda kulima. Bujumbe bo ng'wa Ng'walimu Hewa ng'wana Matulanya. Akuyombaga ng'wikondele sana abafumu. Abansalaba na abati bansalaba, zote ni tiba. Mbasha Studio.